on 1. jaanuar ja esimesed sportlased on kohal Valka rannas. Osad on juba kärmimade vee peale saanud. Väljas on ilus kena ilm. Natuke lainetust on, aga plus 2 kraadi näitas. Põhisüüdlane tuleb ka koheselt. Mart koos oma kahe tütrega. Varustus koos, kindad leitud, nüüd saab siis vee peale minna. Mardin on isegi vesi kaasas, ma arvan, et seal seda vett küll selles camelbagis vahetanud ei ole. Head uut aastat! Ja kus see hakkab uus aasta, no ikka vee peale hakkab. Vastab tööle! Ja nüüd peaaegu iga päev hakkame käima. Jah, hakkame peaaegu iga päev käima. Niimoodi paari nädala tagant iga päev. Jah. Ma tahtsin seda pulli filmida. Kas te aerutasid sealt läbi või mis te tegite? Õnneks oli kivi ette. Mees vahetab riideid siin luite peal. Mille teed Jugadist? Oli kümme seinud. Ei, on kümme korda soojendatud, keegi ole tahtnud siia. Ei, tee sellest umbrit, et see on küllakne. Saad ka raita. Mul on võtta, ma kohvi mees. No, see...